Kardom donmarli atum. Lasi lahenlo, isi pini labangso video, labangso social media athengno along neli vang nangkok, mate rat aphan pachini nangkok alamthe abangke lalo. Je APHLC kachinghon arat atum aphan an, lapen ilitum kadokave Karbi akhei do-an aphan mate all tribal aphan pachini pon nangkok alamthe lapulo je kedamtang apor ahut, APHLC pu labangso aparty akimi nangkeklang. Laso alamthe pen ilitum kadokave atum sitame si APHLC la aning kachethelor atum abangke kemanghudam lapuson dokok. Lasi labangso manghudamdedetji aphan nelihin pen isi klardak nelihin pen pachini pon ingtung rat aphan sitame. Lasi labangso APHLC kedamtang apor arni December laso chiklo lo, tarik 6 arni alanglitum senglo. Labangke kalanglo, senglo. Pen kadokave rat aphan kepangdak tu abangke tarik 17, 17 December kedamtang labangso chiklo lo, December lo. Te rat along sitame pachingdak phunlo. Te lahenlo donmarli atum, rat along pachingdak phun pen aphi haladak a-leaders labangso along karjap pon along abangke ilitum Sankur arat kadokave anta theklong phronglo je BJP along a-leaders atum saidelo. Te laso along pen langdam pulo tangte BJP a-leaders atum saide haladak. Pen labangso alanglitum karjap pon abangke thekdaklo, labangke je BJP atum si labangso APHLC pu aparty abangke ako nangkesengthu. Si alanglitum abangke BJP ruling party pen thangnat kacherap ta ave netum ke pu kipu pon abangke chokche, labangke pachobai thepik alamlo labangke. Lasi non ajat le punon pusitame, Hanse sangho pen Tisso sangho pune pine labangso APHLC along alanglitum si karjap ponlo lapen penang an labangso along aphi anung karjapdun thetan thetan penang an do labangso along. Je lake ilitum regional party APHLC aphan, ilitum aphan nangkaphere, BJP atum nangkaphere pensi labangso asai labangso party ke alanglitum keseng ponlo. Te akaprek amen ke alanglitum cholong thekthedetlo ma? APHLC vek nangpo ma ke-en nangji? Lasi dak pensi ilitum mathadam nangji je APHLC amen nangke-endun mane alam abangke ilitum aphan nangkepamanghu. Laso aphansi latum abangke keklemlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arlo kedo arat do-an, all tribal atum abangke ilitum abangke unite mate unity. Ilitum abangke chingrumpetlo pu latum nangtheklongsi je alam pen nangthan, akam pen nangpaklang sita labangso BJP atum abang un-an pen le ilitum aphan nangbai nangpare pusitame un-elo pu laso kachisikarlo non abangke. Je ilitum APHLC along abangke all tribal abangke lake chingrum laplo lapen latum aphan abangke jonghe le BDP, jonghe le lamthan, jonghe le than klardak sitame, ajat alam le than pusita, chobai alam le than, ahok alam le than pusitame non abangke bahakdun un-elo lapen than sitame pachebohong un-elo pen itum along BJP along chevan un-elo pu klardak alam kachethan atenglo. Lasi un-elo pu latum chinilor pensi abidi kopilo non abangke rat aphan kepamanghu. Rat aphan kepamanghu asai. Laso asai abangsi latum abangke abidi chetevaronglo. Athema kethan nangji, kemum nangji, a-development pini ne ajat akhuruk muruk dopik lahai abangke ko-an ma sitame non abangke un-edetlo. Non ke rat along kopi ke-publish mate kopi ason kepaklang pensi rat aphan pamanghuji ma kepamanghu. Kethan pen kroikre ong te kepamanghu asai si deng nangpo pusi latum non kepamanghu asai si keklemlo. Lahenlo don marli atum. Lasi labangso kepamanghu asai ilitum APHLC aphan le nangklem pusitame ilitum kemanghu dam nangji athai ajat ta ave. La non tumi tumi dik het nangkeklang APHLC labangke NGO pusi latum chipupon. Non Government Organization, lake government pen thang kacherap ta ave pusi alanglitum chipupon. Lasi laso ateng pen jongsi langdam pulo tangte to choklo, thangthelo, alanglitum klemlo, damlo, paklanglo, kadokavelo. Sitame jongsi lake isi society aphan mate rat aphan akeme akerap, kesung keboi kerapdunji aphansi isi organization amenlo. Lake sitame government pen cherapre pin aphansi alanglitum chipulo NGO si ilitum keseng. Amen APHLC pu. Lasi laso jongsi alangtum seng NGO vek ahokpetlo pulo tangte, even itum APHLC aphan kali, la-an political party aphan sitame sorsar longle lapen political issue alangtum van un-e laso APHLC abangke non het keseng atum pulo tangte. Labangke isi NGO pulo tangte ilitum APHLC aphan nangke sorsar areji, BJP atum aphan ke sorsar areji, Congress atum aphan ke sorsar areji, ba political party atum aphan kechokche kejongdun areji aron ave. NGO pulo tangte NGO dovet nangpo. Sitame non abangke lapuson kalidetji nangnak non abangke. Alam abangke lalo. Lasi ajat sitame lasi ilitum pangthek nangkokpo. Lapen isi manghuhedetji alam abangke lalo, APHLC hini dokokpo rat atum ako isi kemanghudun. Mo election aporjai ahut nanglerok pulo tangte mo hini dokokji ma. Lata isi kemanghudam dokoklo. Lasi non ilitum J.I. Kathar sir pen a-regional a-political party abangke lake non het pen kali, lake election ta thurdunbom vangbomlo, election ta thurbom vangbomlo, pini arni an sitame kedamtang penang an pensi labangso abangke keklangtanglo. Sitame tumi tumi dik het lang chula 17 December labangso chiklo parnisi alom, James Hanse alanglitum ahin pen kepangdakpon ai labangso APHLC abangke labangke NGO, latum abangke political thurdun longle, political latum ke pathudun longle lapen political lut longle. Lasi mo election apor pusitame alanglitum abangke political along lutdun longle lapen election thurdun longle lapen latum abangke political issue pon un-e. Lasi mo election apor jongsi nangle pulo tangte APHLC isonvetpo keklangji. Akaprek keklangklelo. APHLC ke isinatji keklangji. Athema latum abangke political pon longle lapen pathudun longle lapen political a-field along lutdun masi lutdun longle. Lake aron masi dokoklo, NGO pulo tangte latum abangke NGO dovetpo lake. Athema non government organization pu alam dola. Lasi rat atum aphan neli ahin pen klardak alam abangke lalo, lasi rat atum manghupon nangne. Manghudam athai ave, lake non klanglo, mo election apor ke lake klangdun un-e. Lapen la non abangke monit aphan nangkepamanghudun. Lapen rat aphan kethanji, rat angno, athengno, kachobai alam kethan-iji aphan atovar kave ongsi latum BJP atum nangkeklemdun ta. Lasi rat aphan kepaklangji abangke kopilo, APHLC atum ta nonke chekakdaklo ke latum ta ro ni ro thom dokoklo ke. Jo laso alam kevanji aphan labangke APHLC atum ta non ke jo leaders arpu kethe kachithi amat latum ta a-group hini kethom dokoklo APHLC ta. Laso rat aphan kepamanghuji aphan chot lake. Mo election aporjai ahut abangke labangke APHLC pulo tangte lake isinatji keklangji. Athema alanglitum non pen achipu-etlo je lake NGO pulo tangte lake political issue alangtum pon un-e lapen lake lut masi longle. Ajat le punon labangke lalo. Lasi mo apor hole ilitum langnang, pen non ateng pulo tangte latum abangke political campaign pusitame dun un-elo alanglitum ke, field masi sundun longle, NGO ke lake NGO chedovetpo latum abangke. Alam ke lalo. Lapen APHLC amen nangke-endun pulo tangte isi alanglitum abangke angko abang endetlo sitame politically atum aphan APHLC, ilitum APHLC atum aphan non, Congress atum aphan non ma any others political party aphan sitame kesorsar lapen alanglitum along dodun un-e lapen nohok sitame latum abangke damdun un-elo, dodun un-e. Alam abangke lalo. Lasi rat aphan abangke klardak alam abangke kepachini pon alamthe lahenlo je ilitum kemanghudam nangji alam masi ave. Si non labangso APHLC akimi nangkeklang ham nangkechonplut ke lake a-leaders karjap prek ta kadokave ta theklonglo ke. Komat mati kedo ma lata chingnek mesen jo don atum. Lasi ladak pen le ilitum matha damlote choklo je ilitum a-political regional party APHLC ilitum regional party atum aphan lake nangkethakji lapen nangpamanghuji aphan chotlo labangke. Lasi ajat le punon donmarli atum, alanglitum rat aphan kethanji aphan abangke abidi kavelo pen pakroi un-elo lapen non next upcoming election ke itum BJP atum keremlo pu kachechini pensi lake rat pamanghuji abidi si nangpaklang. Si 17 December arni labangso APHLC akimi paklang kleng kota neli video pen neli paklanglo ke. Je lake BJP aphi karjapdun thetan do. Alam abangke lalo. Lasi kedamtang alam abangke ho nangnelo. Sitame non keklang-et pen non ilitum aphan nangkepamanghu latum kematha abangke lalo. Si labangso along karjapdun aphi abangke Congress political party pen BJP political party atum dokok tahai mate dolo pusi neli ahin pen mathadam. Athema ilitum aphan jakong nangpabopji lapen monit armung nangkepathakdunji aphan abangke latum akacherok tok dolo. Bonsitame itum kemanghudam nangji athai avelo, mo pen nangchethan atenglo, je APHLC pulo tangte mo election aporjai ahut abangke ison veji, keklangji. La ilitum a political party, regional party, APHLC la anveji, amen isi veji. Athema non tumi tumi dikhe nangkeklang labangke NGO pulote latum ke political field lut longle pen political touch longle, aron masi dokoklo lake. Lale ilitum lang nang. Lasi lalo donmarli atum kadokave atum aphan, la ilitum regional political party APHLC kadokave kachinghon arat atum aphan an neli ahin pen lasi klardak alam pachini ponlo. Si ilitum manghu nangne, pen ingring nangne, phere nangne, pen ilitum longthang akatikuk ta ave, pen halabangso arni sitame alanglitum, labangso a-meeting kedo sitame alanglitum kadokave bang 500 throk lapuson anvetji kedo, la-an armung, la-an alakhs alakhs amonit kachetong nangji abangke alanglitum along ave. Lapen ako non social media along ke viral sitame ilitum theklonglo, rong asar atum aphan ta kethan pachebai pensi pachetongdun pen inut banghini atum aphan sitame APHLC ilitum regional party aphan nangkekroi arat atum aphan ta inut banghini atum aphan abangke pachobai pen lapuson kethan pachobai pensi pachetongdunsi ke-ong. Lason pensi armung chepa-ongchot halabangso arni sitame. Lasi donrap kadokave aphan ta nelihin pen ning chethelo je ahokpet ilitum regional party along kekroithip aning kedolang pusi pini neli abangke ning chethedamlo pini sitame. Lasi ahoklo donmarli atum, ilitum lapuson le ilitum ning chethe raprap nang, ining chethe rappet nang pen ilitum APHLC alangli Sar J I Kathar sar nangkejalong ateng pen ilitum dodunthip thakdunthip lonang. Lapu-ansi neli lamthe ingtonponkoklo. Kardom.